Durante selebrasaun misa Vijília Paskál, liuliu misa sábadu kalan, iha Igreja Maria Auxiliadora Comoro, hetan seguransa másimu husi membru Polísia Nasionál Timor-Leste. Iha misa sábadu kalan ne'e, ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi BOP, UEP, Tránzitu, inklui PNTL munisípiu Dili ne'e, hala'o seguransa másimu ba misa refere, ne'ebé hahú husi tuku 6 loraik to'o remata. Molok hahú misa, konsege udan maka'as uitoan, husi tuku 6 to'o tuku 9 kalan. Maske nune'e, seguransa mantein hamriik iha estrada, hodi kontrola movimentu transporte iha arredores hala'o misa ne'e. Hafoin misa remata, Tránzitu orienta motorista sira atu kondús karreta ka motór ho kalma, nune'e labele hamosu engarrafamentu iha estrada públiku. Entretantu, ekipa konjunta sira seluk mantein firme hodi asegura antesipa labele mosu konfrontu bainhira fila uma. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.